Бары театрга баран хаалаат дуо, тренингэ сылдьыахтаах сылдьан баҕалаахтар бааллар дуо? Түөртэн алта аҥаарга дылы диэн. Уһун буолар кинилэр кэннэрэ. Психолог, психологтар ыыталлар. Эппитим дии, үлэҕэ киһи үлэҕэ умайыы туһунан. Аха. Нет, нет. Үтүө күнүнэн, күндү коллегалар! Биһиги фестивальбыт салҕанар. Билигин бу эһигиннигитигэр Владимир Николаевич Степанов, Кыым хаһыат суруналыыһа, генеральнай директоры солбуйааччы. Кини саха суруналыыстыкатыгар Государственнай премия лауреата, Саха Республикатын суруналыыстарын союһун кыһыл көмүс бүрүөтүн хаһаайына. Владимир Николаевич бүгүн эһиэхэҕэ бу аныгы кэмҥэ хаһыаттарга аналитиканы суруйар наада дуо уонна аналитиканы хайдах суруйуохха сөбүй диэн сүрдээх интэриэһинэй темаҕа маастар-класс биэриэҕэ. Биллэн туран, билиҥҥи түргэн үйэҕэ диэххэ, хаһыаттарга хомойуох иһин аналитика олох суох буолан иһэр. Барыта информациянан күннээҕи сонуннары биэриинэн уонна интервьюнан олоробут. Онтон бу аналитика биир сүрүн жанр. Биһиги суруналыыстарбыт талааннарын, кыахтарын, өйдөрүн, бэлэмнэрин көрдөрөр. Онон маннык уустук жанрга бэйэтин көрүүлэрин уонна эһиэхэ сүбэлэрин-амаларын кэпсиэҕэ Владимир Николаевич, баһаалыста. Алло, алло, иһиллэр да. Үтүө күннэн күндү биир идэлээхтэрим. Бүгүн бу эһигиннигитигэр саха журналистикатыгар аналитика наада дуу, уһуох дуу, наада буолан хайдах хуруйуохха сөбүй диэн кэпсэтиигэ кэлэн олоробун. Бастатан туран этиэхпин баҕарабын бу манна аналитиканнан дьарыктанар буоллаххына саас өттүнэн хааччах суох. Эдэр да, саастаах да, кырдьаҕас да киһи бу аналитикалаах матырыйааллары оҥоруунан дьарыктанан хаһыакка даҕаны буолун, телевидениеҕа да, радиодан журналист билигин ханнык хас даҕаны эйгэҕэ үлэлиир. Онно барытыгар интэриэһинэй матырыйаалы оҥорон сөп. Уонна ону таһынан бу кэлин ыытыллар журналистар куонкурустарыгар сүрүн биир куоталаһар критерий көрдөрүү эмиэ бу ырытыылаах, аналитикалаах матырыйаалларга болҕомто уураллара улааппытын этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ буолана билигин олохпут наһаа түргэн, информация наһаа элбэх. Ол гынан баран киһи онно тугу эмэ наадалааҕа сиидэлээн ыларыгар наһаа элбэх WhatsApp да баар, социальнай ситимнэр да бааллар, хаһыаттар да бааллар. Ол гынан баран мин туох даһаныбын. Ити WhatsApp кэҥин даҕаны улахан били суолталаах событиеларга информация бөҕөнү тарҕаталлар. Арааһынай баты хоруйалар. Ол гынан баран хаамай били улахан суолталаахтара дьон болҕомтотун тардаһатан хаһыакка таххыбыт ааҕыҥ диэн суруйааччылар. Ол аата буолан бу официальнай тахсар регистрациянан таххар массовай средства информациятын быһыытынан хаһыатыҥ даҕаны, сурунаалыҥ даҕаны улахан суолталаах уонна дьон ылынар, итэҕэйэр. Хаһыат буоллаҕынан мин этиэхпин баарым хаамай биир улахан күүстээх сыаннаһа редакцията. Редакцияҕа биһиэхэ били туох диэн этиэххэ хахан оротун интеллигин көмүс көһөҥө дьоно үлэлии сылдьар диэн этиэххэ наада буолуо. Тоҕо диэтэххэ бу журналистика уонна хаһыат даҕаны массовай информация средстволара бу норуот өйүн-санаатын күөдьүтээччи инники күөҥҥэ сылдьааччы буолар буоллахтара дии. Сонон бу туох тиэмэбитигэр киириэххэйиҥ диэн. Так, бу бүтүн күнү аналитика үрдүк хаачыстыбалаах информация киирсэр буоллаҕа дии. Аха, чэ бу манна олоруом. Бу манна туохпун көрбө. Антан бу манны хахалыы хуруйар дьон быһыытынан аан бастаан биир боппуруоһу көрүөххэйиҥ. Аналитика диэн хахалыы тылбаастанар дуо? Аналитика диэн биһиэхэ судургутук кэпсэтэннэр бу обозрение диэн көһөптүн, онтон бу обозрение диэн маннык ырытыы эбэтэр маннык ханнык түгэни тиэмэни киэҥник көрүү буоллаан. Анаарыы диэҕи буоллана, анаары буолана анализ. Онтон грек тылыттан тылбаастааһына бу аналитика диэн анализ искусствота диэн. Ол аата буоллаҕына бу аҥардас анализ уонна обозрение диэн буолбакка, бу информацияны уларытан дьоҥҥо өйдөнөр, тиэрдэр гына биэрээһин искусствотын курдук буолан тахсар. Ити бэйэтэ хайдах эрэ киһини опера уонна балет таһымыгар таһаарар курдук да диэххэ сөп курдук киэн туттар таһымҥа диэххэ. Аналитика олох бары эйгэтигэр тиийэр, туттуллар. Холобур, экономика да буолуон, культура да буоллун, политика, военнай, социальнай уонна атын да боппуруостары били атомыгар мөлүөкүлэтигэр тиийэ илдьиритэн, бытарытан өйдөөһүн, процесс хайдах барарын эмиэ төбөҕөр оҥорон ити олоҥхоһут били маннык аан дойдуну тыһын үрдүгэр тутан олорон диэбит курдук барытын илдьиритэн көрөөһүн. Окунама били олоҥхоһутун хабар киэҥэ эйгэтэ киэҥ, онтон эн бу ханнык тиэмэни хаһыакка маннык чуолаан информация оҥорон биэрэгэр туһанар буоллаан диэн. Уонна билигиҥҥи ирдэбиллээх ааҕааччыга аналитикалаах суруйуу хаһыакка хайаан даҕаны наадалаах дии саныыбын. Бу хаһыатка информацияны ааҕыыга дьон болҕомтотун тардар. Дьон интириэһиргиир, тоҕо бу манныгый, оннугуй диэн боппуруос элбэх. Онно туох биэрэр, кыаҕа биэрэр буоллаҕа дии. Так. Кыра оҕо оонньууру алдьатар дии. Оонньууру алдьатан баран, тоҕо алдьаттыҥ диэтэххэ, э, туохтан турарын билээри ыстым диир буоллаҕа. Оттон бу, бу аналитикаҕа бу эмиэ хити курдук эмиэ ыһан бараҥын диэххэ дуу, хомуйаҥҥын биир материал оҥорон ханыгар событиены, дьыаланы киһи өйдүүр гына биэрэҕин. Ону туран буолана хас биирдии специалист, хирург да буоллун, ити сантехник да буоллун, бука бары хомбо хумкалаах дьалла. Ким улахан хумкалаах, ким элбэх быдархай тимирдээх, маллаах, инструменнаах ол киһи буолан хайда дьэ бу улахан аптарытыаттаах киһи курдук буолар. Онтон биһиэхэ буолана биһиги инструменмит бу тылбыт саппааһа. Мин манна эдэр коммунисткаҕа 19 сыллаахха үлэҕэ киирэрбэр улахан Гаврил Маркович Егоров Дьулантай этэн турар. Эн аан бастаан суруналыыс буолуоххун, ханыыр буоллаххына, Ойуунускай тылын өйдүүр буолуохтааххын диэн. Дьонтон дьэ Ойуунускай тылын билээри, эбии билээри, оччотооҕу тыл хаҥара сылдьыбыт дьоннору билээри ол Ойуунускай кинигэлэрин батыһан ааҕан иҥиннээн чэ хин балачча улахан оҕус суумкалаахпын диэн саныахпын сөп. Ити хаҕанааҕы журналистарга уонна онтон бу былаас да өттүттэн тылы билиигэ журналист бэлэмин көрүүгэ улахан итинник ирдэбил турар эбит дии саныыбын. Билигин Ойуунускай таһымынан билэҕин дуо диэн ыйыттахына эбэтэр ити Дорогунов Ньукулай эҥин аахтардахха уустук соҕус буолуо билиҥҥи эдэр дьоҥҥо. Аналитикалаах журналистика журналистан тиэмэни дириҥник хаһары, кэҥэтэри, оннуттан саас-сааһынан илдьиритэн, мөлүөкүлэҕэ дылы, аатамҥа дылы илдьиритэн биэрэр диэн эппитим дии. Онтон итиниэхэ бастатан туран туох наада? Бастатан туран, ким интеллектуальнай өттүнэн хайдыылаах буолуохха наада. Ол аата элбэҕи ааҕа, билэ, көрө, айылҕаны кытта алтыһа сытыахха наада. Буолар тиэмэни бу баай, холобура, баай Ханнык баар событие тула ынырык элбэх баай информация баар буолар һэп. Олору үчүгэйин куһаҕанын ырытаан ааспыты, кэлэри эбэтэр туох эрэ онно сыһыаннаах тас аттынан ааһан иһэр чэ холобура бу хонууга турдахына аттыгынан өрүс ааһан иһэр буола оннуктар иҥин баттан холбоон холбоон биир күдьүс киһини тардар информация оҥоруохха наада. Аны туран буолан туох хаамай били Дьэ оннук хатаан оҥороҥ, ол гынан баран бу уустук тиэмэлэри, мөккүөрдээх да боппуруостары киһиэхэ өйдүүр гына судургу тылынан быһаарыахха наада. Ити биир саамай улахан бу сэбиэскэй кэмҥэ кыайтарбатах тылбаас боппуруоһун этиэххэ сөп буолуо. Ол саҕана таастан кэлбиттин материаллары, хоҕуруттан кэлбит материаллары ньиргиччи утарытынан тылбаасты тылбаасты тылыттан тылыгар түһэрэн ыыталларын дьон ыарырҕатар этэ сахалыы кыайан өйдөөбөт сахалыы өйгө сөп түбэспэккэ боруоста маннык тыллар набордара курдук буолан бэриллэр этэ ол дакылааттар да буоллуннар туох да буоллун ол иһин буоллаҕына итинник бу дьиҥэр аты аан дойду олоҕун уонна советскай государство барытын хабар хуруйуулар буолуохтаахтар этэ буоллаа дьон ол боруоста судурдук ол ирдэбил быһыытынан да буолуо ол хаҕанааҕы биир икки тылы туора хаҥардыҥ даҕаны үлэҕиттэн игин устан игин иһэр майгы баар этэ ол иһин ити боруоста судургутук эрэ тылбаастыыллар этэ онно ити информация биир өттүн ити сүтэрэр өттүн эттим аны туран буолан журналист бу аналитиканан дьарыктанар буоллаҕына кини бастатан туран аатын-суолун харыстыахтаах кини хорсуна уонна киһи быһыытынан үчүгэй хаачыстыбаларын бастатан туран дьон көрөр бу үчүгэй баты хуруйбуккун онтон хасыныгар туора куһаҕаны оҥорбут буоллаххына эн эйигин киһи итэҕэйбэт ааккын-суолгун э ол киһи оннук этэ маннык сылдьар этэ эҥин диэн курдук санаа барыа уохтаах. Ол ата эн бэйэҕэр, бэйэҥ тылгар, матырыйаалгар дьоҥҥун үөрэтиэххин наада. Дьон үөрэнэн эйигин күүтэрин курдук. Уонна туох диэн, чэ бэйэм тус олохпуттан эттэхпинэ, аналитиканан дьарыктанарга, холобура, киһи эдэр сылдьан, киэҥ сиринэн сылдьан, элбэҕи билэн, били тыл эрэ хаппааһын буолбакка аан дойдуну көрөр тугун багааһын баайын элбэтиэн наада эбит. Оттон мин эмиэ бэйэм туспа журналистика факультетын бүтэрбэтэҕим. Мин идэм инженер-технолог диэн Приморьеҕа Владивостокка балык технологын институтун бүтэрэммин манна производствоҕа алта сыл үлэлээбитим. Онтон ол сылдьан ити Эдэр коммунистка кэпсээннэри чэ биирдэ китати кыымҥа хоһоон иҥинтэн биэрэн маннык бэчээттэнэ сылдьыбытым. Ол сырыттахпына экономика должна быть экономной диэн партия туга ыҥырыыта тахсыбыта. Ол тахсыбытыгар буоллаҕына эмиэ бу эдэр коммунистар ыҥыраннар эппиттэрэ. Биһи бары тыл үөрэхтээхтэр эбит. Онтон бу билиҥҥи былаас туох партия экономиканы билээһини үп-харчы хантан тахсарын, ас-таҥас хантан кэлэрин ким биһигини аһатан-сиэтэн олорон туһунан хуруйууну ирдиир буолла. Онон эн итиннэ ол производство үлэлиир былаан хайдах туоларын, аврал диэнин даҕаны биһи билбэппит хайдах оҥоһулларын. Чанан кэлэҥин үлэлээ диэбиттэрэ. Оттон кэлэммин ити ол хаҕаттан дьэ бу үлэлии сылдьабын. Онон буоллаҕына ким журналистикаҕа билэ эппитим курдук киһи элбэҕи билэ-көрө киэҥ сиринэн сылдьан бэйэтин сайыннара сырыттаҕына киниэхэ эмиэ эбиискэ кыах үөскүүр. Онон аналитика диэн буолла да биһи хутургутук өйдүүбүт бу ыстатыйа диэн. Ыстатыйа аналитикалаах онон бүтэр диэн. Онтон бу биһиэхэ бу күн журналистика жанрдарын ылан көрөр буоллаха. Корреспонденцияны ылыахын боростуойу батта. Аналитикалаах аналитическая корреспонденция диэн эмиэ учебниктарга хоруллар. Ону бу отчет да болон, репортажка да болон чугас хоруга болон хабытия тоҕо хайдах үөскээбит условиятын, биричиинэтин, суолталааҕын, сыаннаһын, перспективэтин барытын быһааран хоруйдахына бэт добоччу интириэһинэй материал тахсар. Бу аналитикалаах интервью. Бу манна кэпсэнэр чахчыны анаалыстааһын тоҕо хайдах тугуй диэн ыйытыыларга хардарыахтаах. Онтон бу интервью эмиэ бэйэтэ туспа искусствоны киһини кытта кэпсэтэргэ ирдиир интервьюларга аан бастаан чэмин туох толкуйдааччыбын бу туох киһиний уонна хайдах гынабын просто киһини кытта кэпсэтэргэ эрдэ бэлэмнэми боппуруонан кэпсэтэр кинини үчүгэйдик арыйбат ол кэриэтин киниэхэ бэйэтигэр олоҕор дуу бэйэтин үлэтигэр дуу улаханнык ыалдьар уонна ыалдьар боппуруоһунан киирэҥҥин кнопкатын баттаатаххына онтон салгыы боппуруос биэрсэҕинэ киһиҥ арыллан арыллан бүппүтүн кэннэ мен хаһан да маннык кэпсээбэт этим ээ диэчилэр хороҕор диэбит ити бу соторутаата миирнэйгэ бара сылдьантан биир наһаа бэйэм сурдааҕын сөбүлээбит интервьюм миирнэй улууһун баһылыгын Ришат Юзмухаметовтан интервью ылбытым. Бу бэйэтэ суруйааччы, биллэр журналист, сүүрбэ биэс кинигэлээх онон улуус салайааччыта буолар. Бу киһиттэн баран тугу ыйытыахха сөбүй диэн толкуйдаан көрдүм. Баран бу улууска социальнай балаһыанньа хайдаҕый, урбаан туруга хайдаҕый, хас маҕаһыыннаахытый, дьоннор төһө хамнастаахтар игин диэбиккэ хутургу боппуруостарынан кэпсэттэхпинэ хайдара маннык таһымнаах киһиттэн тутах соҕус буолсу диэн. Ол иһин толкуйдаан бастаан баран ыйыттым. Биһиги кэпсэтиибит философскай буолаҕына туох дии саныыгын диэтим. Ну хайдах бу алмаас промышленноһа арыллыыта биһиэхэ хайдаатай? Биэм биэс сыллаахха Юрий Хабар диэн били маны тиити хуоран баран трубка мир диэн хоруйуоҕуттан ол хаана манна барта туох да суох кубус-кураанах сир этэ. Онтон манна үлэ бөҕө тэриллэн, куорат тутуллан, билин бу республика бюджетын улахан аҥаарын бу мантан ылан аһаан сиэн олоробут буоллаа дии. Ол иһин буола итиннэ сыһыаннаамы маны ыйытыахпын баар бу. Урут бу миирнэйи туох диэн ыра санаа туолуута диэн ааттыыллар этэ. Город мечтателей, город первопроходцев иҥин диэннэр хайдах маннык романтическай баайа ореоллаах кэпсиир буолаллар. Хетте ону, саҕа ону сиҥин сылларга был. Онтуган буолана кини хаамайта били хөбүлүүр уона төбөтүгэр буһарына сылдьар тиэмэтэ курдук буолан дьэ итиннэ арыллан дьэ үрдээх үчүгэйдик көлүөнэни көлүөнэннэн бастаан кини этэринэн бу аан бастаан Миирнэйгэ кэлбит дьоннор дьоннор ылан көрдөххө били Сэбиэскэй былаас хаҕынаҕа Москва туох баар куораттартан улахан специалистары хомуйан манна үлэни толотторо ыыппыт. Онтон ГЭС үөскүүр, ити фабрикалар үөскүүллэр. Ол кэнниттэн буоллаҕына кинилэр барбыттарын кэнниттэн онно үлэлиир дьоннор кэлэллэр. Онно үлэлиир дьоннорго үксүлэрэ романтиктар, били үрдүк үөрэҕи бүтэрбит, онну маны көрүөн, билиэн быҕалаах оҕолор олору кытта буоллаҕына били үрдүк хамнаһы сырсааччы ити били биһиги уһун солкуобайы сырсар диир дьоннорбут кэлбиттэр. Ол дьоннор буола били аҕыйах хонук үлэлиэх, аҕыйах сыл үлэлиэхпит, массыыртына квартираҥын ыламан барыахпыт диэн. Окунан баран үксүлэрэ барбыттар гына хорохторо хаалбыттар эбит. Онтон буолан эти ол бас романтиктартан үксүлэрэ манна Миирнэйгэ олороллор дииллэр, уже үһүс көлүөнэлэ сиэннэрэ эҥин оҕолоро олороллор, бэйэлэрэ да бааллар диэн этэр халгыы буолана ол саҕана били сахалар эмиэ наһаа элбэх буола сылдьыбыттар онно били Гермогенов Эргис быраата баар ол кини буолана 67 сыллаахха Торонто куоракка буолбут экспоҕа буоллаҕына бу город под куполом диэн проегы оҥорон аан дойдуну сөхтөрбүт этэ. Ол хаҕана маннык өйдөөн көрдөхө Советский Союз наукатын сайдыыта бу даже бу биһиги диэки миирнэй диэки чугаһаан кэлбит. Тоҕо диэтигин итинник улахан маннык куупал анныгар олорор туох тыбыс тымныы сиргэ сайыннары кыһыннары итии куораты тутуу туһунан ким даҕаны толкуйдаабатах буолла. Это ити улахан сүрдээх күүстээх өй-санаа күүрүүтэ буоллаҕа диэн. Ону Буоллана билигин этэр итинник кууппалы тутарбыт биһиэхэ кыаллыбат диир. Тоҕо диэтэргэн бу быһайын мир трубкаҕа буолбут авария көрдөрдө. Айылҕаны киһи кыайбат эбит диэн. Эп хайдах даҕаны киитэрийдии сатаа син биир кини киниэхэ бара турар процесстары киһи кыайбат. Онон буолана итинник идея баарын баар гынан баран син биир туолбат диэн. Удачныйга киллэрбиттэр эбит бастакы дьиэлэрин барытын биир галереянан холбоон таһырдьа таххыбат гына удачнай дьиэлэр бааллар таһырдьа таххыбакка маҕаһыыҥҥа сылдьаҕын парикмахерскай барытыгар биир үлэҕэр бараргар эмиэ биир турба устун сылдьар курдуккун. Онон буоллаҕына туох аны тугу ыйыттаҕым дии. Бу эһиэхэ билигин электроэнергия чэпчээтэ, туох олохтоох дьоннор хаччылаахтар эһиэхэ бизнес төһө күүскэ хайдар предпринимательство биһиэхэ болонтон ханна барытыгар предпринимательствоны урбааны хайыннарыҥ диэн бизнеһи хайыннарыҥ диэн ирдэбил баҕа турар диэн ону киһим отон чуолкай баатык эттэ биһиги улууспутугар барыстаах буолар кыахтаах алмаас конкуренциялаһар нефть уонна газ гааһы билин хаҥа хостуохтаахтар бу нефть газ бу үс хостонор буолан биһиги бюджепитигэр хаччы киирэр буолуо онтон атыныгар бу маҕаһыын иҥин курдук өҥө оҥорор эрэ бизнес сайдыан суох уонна атын оҥорорго олох хака иһин үрдүнэн барытына хайдах да биһиги кыайан күрэстэһэр кыахпыт суох диэн ол аата холобура биһиги туох эрэ ону-маны оҥорон таһаарар буоллахпытына толкуйдуохтаах эбиппит үрдүк высокая добавочная стоимость ааттыыллар дии оннук добавочная стоимостаах табаары холобура алмааһын хостонуута быычыкаайык себестоимоһа онтон ити атыылаһар сыаналарын ити биирстэн үрдэтэн олох хобуурдугун олус улахан ол бу иккардын ити олигархтар да үллэстэллэр биһиги да үллэстэбит тэрилтэ да үллэстэр куораттар тутуллаллар, суоллар тутуллаллар. Чэ итигирдик курдук табаарга биһиэхэ улахан болҕомтобутун ууруохпут сөбөбүт. Онон ити өттүнэн бу хака дьонун промышленноска сыһыарыы диэн хайысхата уруккаттан кэпсэтиллэр гынамын арыы сөпкө оҕус баран иһэр хагаланан эрэ быйылгаттан ону ити манна биһиэннэри специально үөрэтээри гыналлар дьоннору дьоннору боруоста хуоппарынан хуоппарбын диэмҥин бараҥын үөрэммэххин хуоппар буолаһын так били атын техника атын технология ону билэр көрөр буолуохха наада буоллаҕа диэн бу манна ити били бу аналитикалаах материал туох буолуон сөбүй диэни очерк Бэсиэдэ, кэмэнтээрий, социологическай резюме бу холобура чинчиилэри ыытан оҥорооһунуҥ анкета суруйун кытта эмиэ аналитика бу дьонтон сааһыттан тиийэ буолбакка ол ханаатыгар тиийэ ылар буоллаан дии. Мониторинг дьон ханаантын дьон информация ханна оһорубутун дьоҥҥо тиэрдии. Рейтинг эмиэ рецензия киинэ кинигэ нин туһунан суруйааһының эмиэ ити. Оттон биир хаамай уустук бу аналитика журналист силиэстийэлээнэ, журналистское расследование. Оттон итини бэйэҕит билэҕит. Так, бэл версия, прогноз, эксперимент эмиэ аналитикалаах. Тоҕо диэтэргин итиннэ холобура эксперимент иҥин ыытар буолхана ханнык эрэ бэлэм базовай билиилээх буолуоххун наада. Таах ыллыҥ даҕаны тугу эмит оҥорон киирэн барбат буоллаҕыҥ дии. Так, мин бу ити кэпсээн бүтэн бириэмэм да чугаһаата быһыылаах. Аны бал билигин тугу этиэхпин баҕарар. Бу аан дойду олоҕун аналитика халайын олорор. Хэп. Тоҕо диир буоллаха хэбиэскэй капиталистары этэллэр дии. Хэбиэскэй кэмтэн былаанныыр экономика ылбыттара диэн. Элбэх хачылаах буоллахына эн үлэҕин тугу оҥоруохтааххын һылы-һылынан былаанныгын, ханна ыытаргын барытын быһаараҕын. Бу билигин аан дойдуну хаччы халайар диэн олоробут дии. Онно буолана бу биһиги һыла прогноз билгэ бөҕөнү ааҕабыт, истэбит. Бу сэрии буолан эрэр дииллэр били бэстилиэнэ тыһыынча кэлиэ диэбиттэрэ. сыл аайы буолар, хаһан кэлэр биллибэт. Били хаһан эрэ маайалар календардара туолуу диэн бу манна. Дьэ мин кытта көҕүйэн тимир оһох иҥин кытта атыылаан на всякий случай диэби курдук ууруммутум диэби курдук. Хорохто хастыы бис сыл сиир бурдуктарын саахардарын ылынан барнар. Дьону итинник били баар ити маркетинговай хардыы буолан сөп. Били ханныгар табаар барбатаҕына дьон нэһилиэнньэ хаччылаах, ону бу хаччытын хамсатыаха диэтэхтэринэ хидигирдик туора хонуну быраҕаллар һэп. Ол хонуну бырахтахтарына түргэнин тарҕаннана дьэ ол киһи сүүрэн тиэн саахар атыылаһар, тууһа атыылаһар, испиискэ дьэ бэлэмнэн ахан киирэмэ. Били былыргы олоҕун былыргы олоҕун программата аһыллар быһыылаах. Ону була бу элбэх билгэһиттэр баалларыттан буоллаҕына бу хаамай улахан суолталаахтара уонна куруутун үксэ туолар диэн ааттыыр предсказание баар. Бу ол буоллаҕына ити 17 үйэттэн хаҕаланар Ротшильдер диэннэр ити Англияҕа олорор банкирдар дьиэ кэргэннэрэ таһаарар The Economist диэн журналыгар тахсар. Бу The Economist диэн журналга буолана тахсарынан буолана бу тахсарынан хылга биирдэ таххар. Онно урукку өттүгэр буоллаҕына, били дьоннор аан дойду халайааччыларын иҥин сырайдарын харахтарын иҥин таһаарбыт буоллахтара, 15, 16, 17 сыллааҕы батта дьоннор халайааччылар сырайдара. Онтон быйылгыларыгар буолана олох наһаа интэриэһинэй баатык пиктограмма бөҕөтүн укпуттар. Билигин бу киһи бата бу пиктограммаҕа туох диэн хуолта баар эбитэ буолла диэн ким били Нострадамус ааҕарын курдук ааҕаннар били төттөрү хатыйан таһаараннар бу туох суолталаах бу дьоннор эппиттэрий диэннэр этэллэр. Онтон бу рутчыллар буоллаҕына наһаа улахан влияниелаах, сабыдыаллаах дьоннор бу хаһыаттара бу журналлар буолан нэдиэлэ аайы таххар 2 мөлүйүөн тираһынан, ону таһынан социальнай ситимнэнэн 4 мөлүйүөн киһиэхэ тарҕанар. Онтон бу 4 мөлүйүөн кинилэри хуруттар дьоннор бу хака эригэр биир-икки баара дуу, хуоҕа дуу. Онон туохтаатахантан били аан дойдуну халайан олорор дьоннор бэйэлэрин сурунааллара буолуон сөп. Отон били золотой миллиард диэн буолбакка, чо олору халайар дьоннор ылаллара буолуо. Эпти. Онон була бу билигин буолана бу аналитика билигин СМИ-гэ сыһыаннаан эттэххэ, журналистка даҕаны бу биһиэхэ улаханнык биллибэт гынан баран хоҕуруу ити Москва агенты улахан куораттарга хүрдээҕин холобура уларыйда. Холобура бу аналитиканан дьарыктана суруйар киһиттэн туох ирдэнэр диэн көрөр буоллаха интэриэскэ. Бу биллэриини ылан көрөбүт сөп. Биллэриини ылан көрдөхпүнэ бу СМИ аналитика диэн. Ол ата СМИ-гэ олорон аналитика кэлэри даҕаны, уруккуну даҕаны барытын холбоон ырытар, хаһыаттары аан дойду маны кэлэр ситимнэриттэн көрөттөн информацияны оҥорор киһиттэн туох ирдэнэр эбитий Бу бастатан сатыы, тугу сатыахтааҕый? Россия уонна тас дойдулар СМИлэрин кэтээһин уонна анализтааһын. Ол ата хасса да тураат сонуннары истэ телевизоры көрбүтүнэн дьиэ үлэтигэр кэлэн дьэ ону барын бартын бэҕэһээҥҥини бүгүҥҥүнү бартын тэҥнээн түмэн наадалаах информацияны оҥорууга үлэлээн киирэн барыахтаах. Иккиһэ буоллаҕына английскай тылынан ньууччалыы аналитикалаах отчуоту справканы бэлэмнээһин диэн иһэр. Ол аата буолана эн справканы отчуоту бэлэм, бэлэм, бэлэмниигин, ол туган бу салгыы ханна эрэ үлэ, үлэҕэ барар. То хаһыакка бэчээттэнэр, то журналга, то эбэтэр интернеккэ диэбит курдук. Аны туран бу туох мин билигин дьиктиргии санаабытым диэн урут бизнес бизнес свод анализ диэн бар дии. Ити бизнес стратегиятын, маркетинг сайдыытын аналиһа. Биһиэхэ бу хаһыакка эҥин улаханнык тутта иликпит, окономатын олох кыһалҕата кыһайдаанаттан туттан барарбыт буолуо. Бу свод анализ диэн бу бизнеска тутталлар. Холобура, хасса да муста түһээт биһиги хаамай күүстээх өрүппүт тугуй мөлтөхпүт тугуй, сыанабыт төһө кыраный эбитэ, төһө улаханый төһө кыраный, уонна бу биһиги буолан туох кыахтаахпытый, аттынааҕы ыалларбытыгар атыылыыр кыахтаахпыт туох хайда атыылыахпытын сөбүй, уонна средств угрозы, оттон бу биһигини туох куттуур, туох куттал баарый. Нолуок үрдүө дуо, это ыраах өттүттэн, чугас өттүттэн баһылык тугу эрэ диэтэҕинэ хайдах буолуо эбэтэр налоговай кэлиэҥин диэби курдук итини барытын ырыта охсоллор уонна үлэлээбитинэн киирэн бараллар. Оннуктара эмиэ ырытар дьонно ырытар хатыыр буолуохтаах эбит. Аны турама бу аан дойдуга тахсар событиелар киһи олоҕор хайдах дьайалларын үөрэтии. Ити PEST анализ диэн холобура бизнес, полис, политика, экономика уонна социальный эйгэ, технология иҥин хас да сылынан бу холо дойду хайдыытын ааҕан таһаарар курдук үлэлиир сатыыр буолуохтааххын диэн. Уонна буоллана бу нэһилиэнньэ араҥатын сатаан үөрэтиэхтээххин. Дьон тугу саныырын, дьон тугу быһаарарын. Оттон биһиэхэ бу информационнай өттүгэр быыбарга сатаан дьон санаатын таайбатылар быһыылаах. Блин, диэн араастаан дьэ бу биһи олох куһаҕан буоллубут дьэ иэдээн диэн сууланыыҥ бөҕө барар. Онтон оннук итинник үчүгэй оҕус специалистэрдээх дьоннор онтон ааҕан маннык гыныаха, итинник гыныаха диэн тугу эмит оҥоруохтарын сөп эбитэ буолуо буоллаҕа. Аны ол кандидат тугу билиэхтээҕэй диэн. Кини нууччалыы, английскайдыы көҥүл саҥарыахтаах уонна суруйуохтаах. Бу манна мин эмиэ бэйэм санаабын этиэхпин баарым. Биһиэхэ саха журналистара мин саныахпар үс тылы билэргэ дьулуһуохтарын наада этэ. Оттон мин туох эмиэ хахалы, оттон нууччалыы иһин үчүгэй соҕустук хаҥарабыт, нууччалыы мин суруйааччыбын. Английскайды оскуолаҕа да үөрэммиппинэн, институкка да үөрэммиппинэн иһин балкыйдаһан кэпсэтэбин. Бу манна биһиэхэ тэрилтэбитигэр омуктар элбэхтик кэлээччилэр, оҕолорго эмиэ туох тылбаасчыттаан эмиэ сылдьааччыбын даҕаны ити Гиннес рекордун ыытарбытыгар кэлэр судьуйалары кытта иһин өйдөһөн кэпсэтэн тугу баҕаралларын ханна барыахтаахтарын иһирдээн сылдьааччыбын диэн. Ол иһин буолан тылы билэ үөрэтэ сатаан тоҕо диэтэххэ буолан биһиэхэ биир өссө маннык кыах баар хэп ону биһи сатаан кыайан таһаарбакка олорбут диэххэ дуу Ити Гонконг хайдах хайдыбытай диэн батта. Олох быычыкай гары олох иччитэх биир даҕаны этэргэ сир баайа хостоммот сирэ билигин олох ынырык сүрдээх баай киһи батым сырар баай буолбута дии. Тоҕо баай буолбута диэтэххэ буолан туох эбит. Урут буоллаҕына Америка уонна ити бу Европа Америкаттан аҕалаан бу Европаҕа тиийэн төттөрү Америкаҕа тиийиэххэ диэри били сир эргиэр буоллаҕа дии. Ону бу бааннар буоллаҕына бу бу Америкатта тохтообутун кэнтэн ол ба 12 час үөдэн устата эргийэн Европаҕа тиийэр диэри хаччы хамсаабат эбит турар. Ону буоллаҕына бүбэлээбиттэр. Бу эн Ликуан дьуҥҥа. Бу манна бэйэҥ арыыгар Эмиэрикэттэн хаччы кэлэн баһылгы Европа диэки барыытын хааччыйыны хатыаҥ дуо диэбит. Ылсыам диэбит. Ол иһин кини дьонун барытын ол коррупцияҕа буруйдаабыттарын ытарын ытан, дьонун батын английскайдыы хаҥардан робот курдук оҥортон, бу бычкайык арыыга олорор дьоннор аан дойду хаччыта кэлэр сирин били түүн быстан хаалар түгэнин халҕаан биэрэр гына оҥороннор онтон хачылананнар ити ааттарын билбэт буола байан олороллор дии. Биһиэхэ буолан ити информация өттүгэр эбиэ иһитигирди курдук баар. Ону хайдах хатаан монетизация диэн билигин этэллэрин хаччы оҥоруох эбитэ буолла. Туох Москваҕа алта час буолан баран разницабыт алта час дебат да Ото Москваҕа үлэлээбит оҕолор уолаттар иҥин этэллэр онно олорор ити туох бу хаһыат үлэһиттэн хассы туран бараннар ити кэтэһэллэр английскайдыы тылтан тылбаасабын информация барыларыгар уох тылы билбэт буолат ньууччалыы тылбаасаммыт информация хаһан ханна таххан кэтээн олороллор диэн һэр Ота буолана биһиги манна английскайдыы билэр дьоммут алталуу аҕыс чаас инники билбиттэрин биһи эрдэ оҥороммут биэрэн хатаан атыылыры оҥорорбут эбитэ буолла. Эмиэ үрдээх интириэһинэй проект тахсы эбитэ буолла. Информационный Гонконг диэби курдук проект үөскээн тахсыан сөптөөх. Ити эмиэ бэт дьикти түгэн. Тоҕо диэтэгин бу миллиардынан ахсааннаах Кытай омугун информациятын интернет да буолан, хаһыат да буолан биһи оҕолох билбэппит. Онноор ити туохха хахалаар уонна хаха ириттэн барбыт омук дьоннорбутун Кытайга хайдах баалларын, хайдах олороллорун билэ-көрө сатыыбыт даҕаны кыайан. билбэппит дибат. Онтон ол кинилэр хаһыаттарыгар сайтарга туох тахсарын билбэт да буоллахпыт. Уонна онтон ону биһи тугунан тылбаастан эмиэ билэн олоробут. Онтон ол итинник кыаҕа толору туһанар эбит буоллахпытына, бу манна биһиги Европа диэки олорор дьоннор балларылан информациянан хааччыйыахпытын сөп эбиттэн эмиэ толкуйбааччы. Итини толкуйдуохха наада. Кыаллар дуу, кыаллыбат дуу диэн. Так, аны буолан халгы мин маннык биир дьикти туохтаахпын хэп санаала туох Бу манна букалары журналистар олорор буоллахпыт дибат да. Ол иһин буоллаана бу аналитикаҕа сыһыаннаах дьиэтэҕэ хорудах диэн толкуйдаатым хэп. Аны ол мин бары итини өйүөххүт диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу биһи бука бары норуоппутугар сүрдээх патриотичнай дьоннорбут. Норуоппут туһа диэтэхпинэ түмсэбит. Ханнык бары тиэмэ буоллун. Мин итиннэ маннык тугу тиэмэҕэ кэпсэтиини хаҕылыкпын баран. Хака һылгыта. Оттон билэргэ курдук саха һылгыта уонна хака ынаҕа диэн бу биһи төрүт байбыт буолар. Саха ынаҕа буоллаҕына 1917 сыллаахха 476 тыһыынча баар буоллаҕына билигин тыһыынча алта сүүстэн эрэ тахха баар. Уонна ынаҕа, холобура, туох маточное поголовье диэн 678 эрэ баар. Холобура, төрүүр уһатар кыахтааҕа. Онтон бу аҕыйахын оттаада кими кытта кэпсэттим. Биллилээх сылгыһыт Николай Тимофеевич Винокуров. Хэп. Ол кини болана ара миигин соһутта. Биллиилээх оттон биир учуонайбыт баар, киһи бата тыа хаһаайыстыбатыгар инники күөн тутта сылдьар Петр Аполлонович Романов. Ол кини биэһэнчэ сыллааҕыта биһиэхэ студеннарга лекция ааҕарыгар бу хака ынаҕа нэһиилэ тыһыынчаттан эрэ тахха хаалла, олох эстэргэ тиийдэ. Ону ситиннэриэхпитин наада, биир тыһыынча оҥоруохпутун наада. Ол хаҕана 860 баар эбит. Билигин бу 200 ахсаанынан аҕыйаабыт. Били эстэр эстибэт быстар быстыбат курдук олорор. Ол аата биэһэнчэ сылы быһа бу саха ынаҕын быстыбат өлбөт таһымтан кыайан таһаарбакка олоробут. Ол аата олох уустук балаһыанньаҕа киирээһин буолан турар буолар. Аны буола ким биһиги билигин биһиэхэ республикаҕа ыллахха хэп 243 тыһыынча сылгылаахпыт. Сылгыбыт наһаа элбэх баа курдук. Ону ким даҕаны болҕомтотун уурбат, бу туох сылгы элбэх, өссө быйыл былырыын сылгыны иитигэ хаччы көрүллэр буолан, уонна ити саҥа саҕалыыр фермер игинтэн программалар хаччы гранҥа тиксиэр буолан, дьон сүөһүлэрин эһэ-эһэлэр бу чэпчэки худургу үлэлээх көрүүтэ кыра диэннэр сылгыга көһүтэлээн ахан эрэллэр. Быйыл буолан ате бу Николай Тимофеевич көссүөм иннинэ муус хайа кимнити хаһаайына Егор Петрович Макаров звонну сылдьыбыта. Оннуттан бу олох бу сылгы боппуруга сылгы сылгы боппуруга биир улахан проблема турда диэтэ. Онтугата бу туох эбит. Билигин сылгы этэ эрдэ аҕырар батта. Ол иһин буоллаана тохсунньуттан олунньуттан киһи атыыласпат буолалар. Онтон били оҥорбут эттэр бу ыһытар. Ханна батарабыт диэннэр манна куоракка киирэннэр ити рестораннарынан, маҕаһыыннарынан анньа сатыыллар эбит. Оннук гынан биир-икки сыл буолама уже кэхтэн сылгыттан аны туһата уһуабыт, барыһа уһуабыт эмиэ төттөрү аккаастаныы барыан сөптөөх буоллаҕа. Онон бу бу аны турама туох ырыынакка иҥин сылдьан көрөргүт буолуо мин эмиэ хаста да түбэспитим сылгытын атыылаһар турдахына кэлэннэр этэллэр. Пахы бу ынырык сыалаах маны хайдах сиитий, иски дүөски хайдаа диэн. Онтон ыйыталастаха бу элбэх баа киһи билигин сиһэ иһэ-үөһэ ыалдьар буолан сылгытын сиэбэт кууруссатыгар көһөн олороллор. Аны туран бу хүрбэччэ сылы мэлдьи хэп. Бу манна куоракка ити фастфуд уонна ити үксэ куурусса уонна Индия кэҥин диэби курдук чэпчэкитик буһар түргэнник били хостоон ыллыҥ да уу күөскэ барахтан буһар аска үөрэнэн хаалбыттар эбит. Ол үөрэнэн хааланнар бу бу сылгы этигэр уонна олохтоох даҕаны сүөһү этигэр улаханнык наадыйбат буолбуттар. Ол кэриэтэ били доширак сиси олорбут киһи диэн. Онтон бу маннык астаах олордохпутуна биһиги доруобуйабыт хайдах буолуон сөбүй диэн көрүөххэйиҥ һэ. Бу билигин Роспотребнадзор уонна ветеринарнай ветслужба надзора Россия үрдүнэн. фальсификат үүт төһө элбэҕийдэннэр бэрбиэккэ ыыта тураллар. Ону кэтээн көрүөхпүт. А так бу үүккэ, үүт оҥоһуктарга пальмовай арыы туттуллар дииллэр. Һэ. Пальмовай арыыны тон көмүскээччи тон оҥорон таһаарааччылар бары хаччылаах дьоннор буолахтара де. Ол иһин бу итиннэ наһаа күүстээх лобби. Бу пальмовай арыы кэллин норуокка буортута суох киһи сиэтэҕинэ өссө даже туһалаах бу манна били каротиноидтар бааллар ол аата били А витамин организмҥар үөскээн өссө абыраныаҥ диэби курдук кэпсииллэр. Онтон ис тугун ылан көрдөххө бу пальмовай арыы туох кутталлаах диир буоллахха. Э арба пальмовай арыы буолана туох бар туорт оҥоһуута буоллун ити туох этэ то кулинария эҥин выпечка эҥин оҥоһуутугар баатыгар туттуллар. Тоҕо диэтэххэ буолут туттуллар диэн туох ууллар температурата 36-39 градуска ууллар һэ. Ол ата эн пальмовай арыылаах оҥорбут пирожнайыҥ аһылыгыҥ өр баҕайы турар уонна туоха витрина ынырык кыраһыбайдык киһини угуйар тарда турар. Ол ата эн арыынан оҥордоххуна сотору ньалҕарыйан көстөр дьүһүнүн сүтэрэн кэбиһэр буоллаҕа дии. Итиннэ эмиэ улаханнык туохтууллар эбит дьоннор били бары сырсар дьоннор. Аны бу сыаната буолана оптовай сыаната киилэтэ буолана 70-тан хаачыстыбатыттан көрөн мөһөөххө диэри. Ол ата буолан ити ынах арыытын буолаҕа иккилүү түү даҕан хоҕуруу мөһөөххө ылар буолахта. Икки-үс төгүл чэпчээн таххар. Аны турама ити би туох оҕолорбут биһиэхэ туохха сылдьаллар элбэхтик таптаан. Нагет силлэр, картофель фри, ардыгар биһи бэйэбит киирэммит бырааһынньык курдук оҕолорго тэрийэн биэрэбитти. Онтон буолан итиннэ буоллана хаарылыылларыгар биһи курдук мас арыытыгар хаарылаабаттар этэ. Пальмовай арыыга хаарылыыллар. Тоҕо диэтэргин мас арыытыгар хаарылаатаххына, сотору буолама кислотное число диэн баар. Ол үрдэн били арыы хаарылыы сырдахына буруолаан киирэн барар батта. Хэп, умайан, умайан барда диэччибитти. Ол буруолаан барар буоллар хити кэмҥэ арыыга канцерогеннар үөскүүллэр киһиэхэ араагы ыҥырар түгэн. Ол иһин буолан арыыны түргэнник уларытан иһиэхтээххин. Онтон бу манна буолан төһө да хаарылаа этэргэ ууга оргуппут курдук син биир бара турар хэп буорту буолбат. Ол иһин бу итинникке ити фастфудка эҥин наһаа күүс элбэхтик тутталлар. Бу ас ууллар сыа ууллар температура хаамай улахан суолталаах түгэн хэп. Тоҕо диэтэххэ бу Россия дьоннорун аахпыттарынан буолла биһиги сылга биирди бэйэбит 4-5 кило пальмовай арыыны хайаан даҕаны сиибит хэп. Бу пальмовай арыы киһиэхэ оҥоруон сөп холобура холестерины. Онтон бу холестерин буолана биһиги организммыт бу быарбытыгар оҥоһуллан аҕуһуон бырыһынан наадыйар организм күннээтин наадыйан аҕуһуон бырыһынан оҥорор организм бэйэтэ сүүрбэ бырыһына буола тастан ылар. Эбиле аһы кытта киирбиттэн ылар. Бу сыа туох үчүгэйдээх куһаҕаннааҕый биһиэхэ диир буоллахха бу этэллэр дии бу пальмовай арыыттан уонна бу сүрэх тымыр ыарыыта элбээтэ диэн ааттыыллар уонна атын даҕаны ыарыы элбиирэ эмиэ биир дьиктилээбит то бу тымыргар хааҥар холестерин элбээтэҕинэ ити трихомонада эҥин диэби курдук ити кыра үөннэр, көйүүрдэр, бактериялар бары онно күлүктэнэн саһан көстүбэккэ, туттарбакка хааланнар ыарыыны үөскэтэллэр диэн эмиэ чинчийэн ааттаан тураллар. Аны билим маннык да тиийдэхинэ маннык эксперименни оҥорон көрөрүҥ хэп. Тугу пирожное уураарыҥ, һылгы сыатын уонна ынах сыатын хэп. Уонна быһан бараҥҥыт тылгытыгар ууран көрөр. Һылгытын һылгы сыатын тылгытыгар уурдугут да сразу ууллан хаалыа. Онтон ынах сыата бу тиискитигэр сыстар. Ити пирожное иҥин сиэтэххинэ бу кремтэн эмиэ эн тиискэр сыстар. Уонна били өр баҕа буолан ыраастаннаххына да барар курдук дии. Аны туран бу бу пальмовай арыылаах аһылык биир куһаҕана диэн туох эбит ким киһини тардар. Биирдэм сайдыҥ дааны халгыы ону иһиэххин баҕарар. Курдук ити усилитель вкуса суолталаах эбит. Онон ити биһиги оҕолорбут ханна киирдилэр да куруутун ити эмиэ картофель фри диэн бөһүлөөрү гыналлар. Олох витринаттан күөрт сыҕарыппаккын диэбит курдук. Онон буолан ити эмиэ сэрэхтээх дьыала. Бу оҕо аһылыгын үүтүгэ үүт билигин үксэ бороһуокка олороллор дии оҕо. Онно буола бу туох пальмитиновай кислотаны тутталлар. Тан ийэ үүтүгэр эмиэ пальмитиновай кислота бар. Ол гынан баран бу пальмовай арыыттан ылыллар туох жирная кислота буоллаҕына ууллар температурата үрдүк буолан оҕоҕо мунньуллар диэн чуолкайдык дьарыктаныллыбыт быһаарыллыбыт дьыалалар. Онтон бу һылгы этин уонна сыатын сиэһин биһиэхэ бу холестерины уулларарга көмөлөһүөхтээхтэн ити балачча элбэхтэ киһиттэн иһиттим уонна Ньурбаттан ким Яковлев Ян Алексеевич диэн там кырдьаҕас киһи баар. Ол кини кэлэн биирдэ миэхэ кэпсэ. Биир сылы быһа эксперименнээтим диир. Туохха эпэрээссийэ киллэрээр сылдьыбыттара. Тымырын кыараабыт холестеринын наһаа элбээбиттэн. Онон олох бүт хайдах буолабын дэмин Вадим Григорьевич Кривошапкиҥҥа тиийбитим диир. Ону Кривошапкин бу хөбүлээбит һылгы ыһыатын иһэр. Уба убаһа сыат убаһаттан өлөрөн Ону кыра-кыратык сиибин, ону элбэх пааны били киилэлиинэн киһи сиирэн аатта оһох. Маны кыра бу этэргэ бу хөмүйэ да курдугу күн аайы быстан иһэтэххинэ эйиэхэ организмгар хөп болар били арыыны уулларар кэлэр. Эксперименти төннүбүт. Ол уулларбыт арыы убаһа сыта хайдах тоҕо ууллан бу туох ис састааптаах диир буолха. Бу туох омега-3, омега-6, омега-9 диэн ити билигин муода буолбут бааттары атылыыллар батта. Бу холестерин улларар диэн. Бу биһиэхэ сылгыбытыгар була бу омега-3 ким Кривошапкин этэринэн 24 бырыһыана ити арыы ким сыа эбит. Хеп. Ол ата буолан бу ууллаҕас сыа. Сылгыны билэҕит дии 9 ыйы быһа кыһыны быһа тоҥмокко сылдьар. Хеп. Таһырдьа туран эрэн утуйар. Ол иһин буола билэ айылҕа кинини бу элбэх полиненасыщенные жирные кислоты диэн ааттаналлар. Хеп. Ненасыщенные хитарё сиппэтэх диэн төнүчэлэттэх. Оннуктара наһаа элбэх буолан кини тымныыны тулуйар уонна хаана тоҥмот. Ол иһин били бардын хааччыйан аһын өлүн бардын туохтуур организмын толору хааччыйан кини кыстыгыт кыһын туруругар улаханнык көмөлөһөр эбит. Хаана убаҕас буоллаа дии. Аны турама бу киһи быарыгар уонна бүөрүгэр атын кыылга сүөлгэ барытыгар бу биһиги 36 градус эппит сылаас батта. Бу итии хантан кэлэ турары бастайан диир буолла. Бу итии биһиэхэ быарбытыгар бүөрбүтүгэр оҥоһуллар кимҥэ эмиэ сылгыга эмиэ. Ол иһин буолан бу сылгы туран аны бу Николай Иннокентьевич кэпсэтэр эттэ. Бу Һылгы хайдах ырбытын билээн этэ ис өттө бастаан сыатын ис өттүгэр мунньуллар, онтон ол сыатын иһиттэн хостоон ылар диэн. Ол ата сылгы тугун быарын бүөрүн көтөҕө үллэччи бата сыа буолааччы дии. Онтуотан били кыһыны быһа аһыгыр тиийбэтэҕинэ хуурайан төттөрү ылар эбит организма энергия оҥостоору. Ол ыларыгар буола били маннык итинник кытаанах сыа барбат, ууллаҕас сыа барыахтаах. Ол иһин буолан били сылгыга итинник омега-3 веществоны элбэҕи айылҕа бэйэтэ оҥорбут эбит. Николай Тимофеевич сылгыны бэйэтэ үчүгэйдик билэр ииппит киһи буоллаҕа дии. Ону кини кини дьиксинэрэ диэн биир маннык баар эбит. Бу 243 тыһыынча хака сылгытыттан, хэп, хака сылгыта диэн биһиги көрөрбүтүн курдук аатыбыт 33 дуу, биэһэнчэ тыһыынча дуу курдук ыраас ханнаах баар диир. Уонна ата бата сиэнчэр диир. Оттон сиэнчэр бу туох буолуой, оттон бөдөҥ буолуо, элбэх эттээх буолуо диэн худургутук ханыахха сөп гынан баран бу дьиҥнээхти саха сирин условията иитиллэр кыаҕын сүтэрэр диэн. Бу биһиэхэ ол генын быһыытынан бэриллибитинэн сылгы турда даҕаны төрөөтө даҕаны аһын бэйэтэ булуммутунан барар. Хахаар аһыыр сир бу ас булунан биһигини аһатар буоллаан. Онон бу, бу биһиги сылгыбыт билигин ол ыраас хааннаах сылгыбыт ол отуттан эрэ тахха хаалбыта. Биир өттүнэн көрдөххө элбэх курдук. Ол гынан баран били саха ынаҕын олох эстибитин кэннэ ылсаннар быыһыы хатаабыт буолан бу Романов кыайбатаҕа диэн этэр. Ол аата буола билигин биһиги дьоммутун хамнастыыр уонна бу быйылгы дьарыктаах сылга Сылгынан иитинэн иҥин дьарыктанар буолан арый научнай таһымнаах, арый үрдүк уонна бу сылгы этин батарыыны, сылгы этин пропагандалааһыны күүскэ ыытыахпытын наада диэн саныыбын. Бу биһиги бэйэбит төрүт баайбытын, бэйэбит култуурабытын дьөһөгөй оҕолоробут, дьөһөгөй айыы оҕолоробут дэһэр дьоннор көмүскээбэтэхпинэ ким көмүскүөҕэй диэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Хэп. Антон бу ким бүтэһигим туох диэн Норуот күүһэ көмөл күүһэ диэби курдук журналистар күүстэрэ өссө күүстээх буолар. Онон бу бэйэбит норуоппут культуратын, төрүт дьарыктарын көмүскээһиҥҥэ, харыстааһыҥҥа бары бииргэ биир санаанан түмсэн дьоммутун сэргэбитин сырдатыаххайыҥ уонна эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын диэн этиэхпин баҕарабын. Өссө аһары бардым быһылаабыт. Уубун иһиэм диэбитим. Махтал Владимир Николаевичка. Онлайн тохтоото ини. Коллегалар аэропорт.